Dinas Sosial Banjarmasin di tahun 2023 ini akan membangun gedung shelter di kawasan Rumah Singgah, Jalan Gubernur Soebardjo, Banjarmasin Selatan. Gedung shelter ini nantinya untuk menempatkan anak terlantar atau anak jalanan, disabilitas maupun lansia nang terkena penertiban Satpol PP Banjarmasin. Gedung shelter nantinya akan dibagi menjadi tiga ruangan untuk memisahkan lalakian wan babinian maupun jenis permasalahan lainnya. Dinas Sosial Banjarmasin di tahun 2023 ini akan membangun gedung shelter di kawasan Rumah Singgah, Jalan Gubernur Soebardjo, Banjarmasin Selatan. Gedung shelter ini nantinya untuk menempatkan anak terlantar atau anak jalanan, disabilitas maupun lansia yang terkena penertiban Satpol PP Banjarmasin. Sekretaris Dinas Sosial Banjarmasin, Maria Sri Sulitianingsih, wayah takuni Prima TV, baisukan Kamis, 26 Januari 2023, memadahkan, gedung shelter nantinya akan dibagi menjadi tiga ruangan untuk memisahkan lalakian wan babinian maupun jenis permasalahan lainnya. Masing-masing ruangan bisa menampung sekitar 20 urang. Menurut Maria Sri Sulistianingsih, beberapa urang sumber daya manusia nantinya akan diperbantukan di gedung shelter, yaitu bagian psikolog wan keperawatan. Mulai kemarin kita istilahnya melakukan apa ya, laporan lah dengan pimpinan kita, pimpinan daerah, bahwa kita perlu ini loh sebenarnya untuk apa, tujuannya untuk apa. Nah, akhirnya beliau berkenan dan insya Allah tahun ini shelter akan dibangun itu, kalau kemarin itu katanya tiga ruang ya, tiga ruang, tiga ruang. Jadi untuk bisa dibedakan gitu ya, laki-laki, perempuan, dan jenis permasalahannya, disabilitas, lansia, dan anak terlantar. Nah, seperti itu ceritanya, seperti itu. Mudah-mudahan aja bisa terwujud. Dan tempatnya, lokasinya sama di Rumah Singgah, karena apa? Mengingat SDM kita ini kurang. Iya. Kurang, sangat kurang kayak gitu. Jadi selajur menyelajur. Jadi untuk rumah singgah yang sekarang ada petugasnya, nanti sementara diperbantukan untuk membantu di shelter. Tapi tetap nanti kita mempergunakan yang profesi-profesi seperti psikolog, seperti peksos, iya, nah, keperawatan, nah, kita perlu sekali itu. Pembangunan gedung shelter ini mengeluarkan pagu anggaran sekitar 3,5 miliar rupiah. Wahini sudah masuk dalam masa lelang wan direncanakan akan mulai dikerjakan pada April 2023 dengan target rampung pada September 2023 mendatang atau tepat pada hari jadi Banjarmasin.